Blantyre kwa chabwino kwambiri ndipo lero kukhale convention ya chipani chimenechi ndipo padakali pano zokonzekera zonse. They want to prove to people kuti what? Yes, timanena kuti DPP ikukhulupirira kunena kuti probably amalawi anapanga mistake mu June 2020. So akumana akakhala nwakewo akumayika ndandanda wa zinthu zimene amalawi pakadali pano they are struggling with. Ndakumazimva kunena kuti Amuthalika there is a proven leader amene atatwabwera akuti sayeserera atha kubwezeretsa zinthu mmene zinali. Then manena kuti a very important message ifeso ngati amalawi ifeso ngati anthu ankhani tili ndi chidwi kuti kodi mukuti muli ndi message ya mtundu wanji anyuwani mchani chatsopano chimene mukuona kuti mutabwera mutha kukonzanso zinthu. So those questions ndikukhulupirira kunena kuti mwina DPP kudzera mwa mtsogoleri wa Amuthalika abweretsa msonkhano umenewu. Funso lomwelo akufuna kuchita prove chani lero achipani cha DPP? Munga momwe adatifotokozeranso dzulo anamalumba akufotokoza kuti maudindo omwe atasankhidwe lero afotokozanso ngakhale pa programu pakuti apita Muthalika akulowa opanda opikisana naye akuti zimenezo ameki lero liso akuyenera kuti achite declare akatsiriza kuvota akuyenera kuti apange declare kuti apita Muthalika ndomwe akapikisane nawo ngati mtsogoleri wa chipani cha DPP komanso tikaona uko akhanga na mchacha akubwera tikambaponso zimenezo atikukubwera zimbani kuno zambiri Ford afika kale atikubwera zimbani tiona ndithu ena ndomwe akufikawo ndimanena kuti ngakhale pa programu akufotokoza kunena kuti Amuthalika ndomwe ndithu uyu ndi bangwe wani we akuti Amuthalika ndomwe akapikisani ngati mtsogoleri wa chipanichi pa chisankho cha chaka chamawa. Ndiye monga momwe adafotokozerana malomba kunena kuti msonkhano umenewu ndozakambirana kuti kodi adalephera pati komanso kuti kupita chitsogolo akonze zinthu ziti. Afotokozapo akuti lero ngakhale mu speech yawo a president wa chipanichi akhale akuunikira kuti kodi adalakwitsa pati ndi zinthu ziti zomwe akuyenera kuti akonze kuti akondweretsenso amalawi. Komanso lero titha kunena kuti ngati chipanichi kupatula kuzakambirana momwe ayendere kupita chitsogolo chipanichi chikuzayikanso maudindo anthu amene achitengere chipanichi ku chisankho cha 2025. Nkani apa anena kuti achita kulemba kuti ameki ndi amene alengeze kuchita declare apita Muthalika ngati candidate wa chipanichi 2025. Ndiye kwambiri titha kunena kuti kupatulapo nkhani zomwe kuona ambulance ikulowa apa ya Ministry of Health imeneyo sunganeneretu Red Cross ndabwera ochuluka ali kusaliko ndipo ndenda ambiri tu kukonzekeratu kuti mwina ogonja pa chisankho amakhalapo mwina. Koma anthu awa akuoneka kuti sadakulukutika akuyenda magalimoto opuma ta anthu a DPP wa magalimoto ndakadali nawo ngakhale dzulo amusowa amationetsa galimoto yawo kuti ine chigalimoto changa ichi koma magalimoto amenewo azikafika povuta tigulitsa kuti apulumutse chipani. Sadatheretu anthu a DPP wa khanga tada adaponda mwala sanatheretu kasunga kadatenga zambiri singaneneretu komano akuoneka kuti sula ita kutuwirana ngatatenga zambiri adaponda dzulo adanena kuti ngati kudali corruption amalawi aona corruption yeniyeni pano kusana zoti sakukana kuti kudali corruption koma kuti amalawi aona corruption yeniyeni mutsogoleri omwe ulipo pakadali pano ndithu ndimafuna ndingotsindikaso fundo imeneyi. Ngati mwangotipeza kumene mukuonerayi ndi wireless ya Kanema ya Times. We have a great panel Jonah Pankuku komanso Kathe Maulidi tili pa Times TV komanso radio msonkhano wa chipani cha Democratic Progressive. Ndaonanso lero apolisi pano pala apolisi kusana ndizo. Yes, naonako apolisi angapo ndithu kuonjezera pa mabouncer amene taone fane kuti mabouncer ambiri achipani chimene cha DPP kuonetsetsa kunena kuti kuli chitetezo. Nakufotokozera nthawi imene umalankhula ndi Kathe kuti taonapo apa galimoto ya chipani cha Ford akuchita kukuwaifa Ford tafika kuno. So confirmation ya zimene amalatiuzana malomba dzulo kunena kuti apangaso another VIP akulowa apa simunaone bwino chabwino. Yes, so confirmation kunena kuti I think amanaka kapazira itana Ford
aitana UDF, aitana UTM, so we can confirm taonako kuna magalimoto okhudzana ndi chipani chimenechi cha Ford. Brian. mphamvu timanena mobwereza kunena kuti mmene tinkakambira ulo tili ku convention ya chipani cha MCP sitinganeneza kuti kulibe ayi ndekuti ife timanena zimene tikuona so kuno chichewa chimene anagwiritsa ntchito Kathe kwachema kodi anali kwachema amati kwachema zichewa chamagwiritsa kwachemeratu chifukwa ulo Brian ukaona pafupi nafe apa azimayi awo akumayimba nyimbo zachiyawo ukalowa mkatimo ukona mitundu yosiyana-siyana ndithu ukaona ukanyamata mulalo anthu ochoka madera osiyana-siyana osewa ena wasima delegates angobwera ndithu uzapereka mulalo ndiye lero kwabwera anthu ochuluka kwambiri ngakhale mkatimo mamawa taonetsa Malawi posachedwapo koma ndalowa mkatimo kuona mizere yolowa mkati amadelegates ndi anthu ambiri kwa basi tingoaonetsa kuti ikafika galimoto pakumakhala kusecha mpaka pansi pa galimoto mpaka natu pasi ole ineyo galimoto momwe ndimabwera galimoto yanga analowa atu kupasi kwa galimoto atusuzumirapo tsegulani kubuti kutsegula ndithu zitseko zakumbuyo akatsegulanso mkati mwakumasuzumira ngakhale kupansi kwa mpando timvere pang'ono nyimbo zimene akuimba azimayi zikukhangaliza moto tizimvere Ati golide, adadi golide. Ati golide, adadi golide. Dinomba dadi wabeleje mwanaji. Aju mwanaje watite tijase. Azimayi badadi watite ndogote timbite pampando nobe na wala mule ndibongo golide. Ati golide, adadi golide. Golide, adadi golide. sina mwa nyimbo zimene zikumveka kuno akuti adadi kodi kwayang'ana mayiwo ndimangoseka kuti koma anthu amakonda chipani kuchika simadelegates osaipatsa molalo aya simadelegates akuti so utakuona kunena kuti chinthu chimodzi chimene convention ya chipani imapanga ndikupanga unite chipani imabweretsa pamodzi ndithu chipani ngati kunali anthu a Ford ajomanira ajenda amenewa chipani cha Ford ndi amenewo kulowa muno galimoto zimene za chipani cha Ford kufika pano khanga dai akuzoyendera limodzi anthu amenewa sangavomere koma ife ngati ankhani amene timatha kumamva zina ndi zina tukumva kunena kuti amba kulankhulana osakhaso ndi Ford okhawo ola UTM tikumva zoti khangana kumalankhulana so mmene ananena amalama oti sitikatsimikize lero kapena ayi komano tiona kutsogolo zimenezo kungonena kokhana malomba kuti taitana UDF, PP, Ford, UTM ndi zipani zina kupatulapo MCP zimenezo zikuonetserana ndithu kuti msonkhano uno ndi wa chipani cha DPP a Ford akufika pa msonkhano nakudzatana anthuwo posachedwapa akhale akutiuza chilungamo chifukwa sizingatheke nkati ku msonkhano wa MCP kuja sitidaone kwa zipani zina chifukwa pamene udali msonkhano wa MCP iwo angati afika polemba makalata MCP uja sinaone chipani china sitinaone zipani zina kunali anthu a MCP chifukwa ndi msonkhano wawo chimodzimodzi uno ndi msonkhano wa DPP sikumayenera kubwera zipani zina koma ngati anafika kulemba makalata kuyitana zipani zimene zoti zibwere kuno ayambakale zokambirana ndipo posachedwa patini iyayi tilowere mkatimu tsopano timangofuna tikuonetsereni mmene zikukhalira kuno ku Komesa Hall tinanena kuti apolisi lero alipo ndi amenewo apolisi musaope apolisi ayita kuti musaope apolisi na anzathu apatseni moni aulye nakalaya akunena kuti apatseni moni apolisi kuti apatsa moni
iyayi tikaterende kuti talowa tsopano mchipata cha Komesa Hall. Tinanena kuti apolisi ambirimbiri ali pano. Yes. Dzulo kunalibe komano akuthawa kamera. Athawa kamera. Yeah, ali pajute bumba, ali pajute. Athawa kamera apolisi. Kwabwera anthu kuno. Iyo kwabwera anthu kuno. So zikuoneka ndithu kuti nzabata koma apolisi ali pambiri enanso awo. Ngakhale tinganene kuti nzipata zenizeni zomwe anthu akulowa pa gate komanso pa khomwe apo achuluka ndi achipani asekiriti achipani ndi amene akuchita mani malo amenewo apolisi angoyimayima ndithu malo ena akuonetsetsa kuti kuliso business kuno anthu agulitsa zina pamenepo. Ngakhale panja pa Brian pagulitsidwa chips pamenepo mandasi mowaso anthu ayika makula boxa. Ayi msatero mpaka kabanga ndikuzani nusimunaona ali mwaona mwa akhaonjeza moto. Tsopano tikulowera mkatikati mwa tiberanso apita muthalika akamabwera. Iya koma mukhoza kungoona kuti ma delegates ndi amenewa. Ma delegates ndi awa amene mmodzi ndi mmodzi akulowa muno mukomesa zochititsa kaso zimene kuli mizera italitali ukati ucheke ndi kuti stream 1 2 3 4 mpaka chamma 6 uko zopatsa chidwi. Mwinaso titaonena kuti ena alowa kale nthawi yomwe ndimabwera mmawa kwambiri mizere imene idafika mpaka na uko. Okay. Padali mizere ndithu italitali ma delegates ndambiri 2650 ndambiri ndithu. Chifukwa ma delegates akuno akuti ngambiri kuyerekeza ndi msonkhano wa MCB unali yeah kwambiri kuno kwabwera anthu ambiri just look at the delegates themselves. MCB I think sana fika 2000 koma ngarafika 2650 ku crowd kuno. Yeah, so ma delegates ndi amene watsopano kuyenda pang'ono tikudziweni ti live pa Times TV. Ndino a delegate kwambiri kadi yanu ndi kadi yanga ndi mwachokera kuti ndachokera ku Blantyre South East constituency. Yeah, mwakonzeka kudza vota mbambande onse amene mukwavotera mukwadziwa kale ndikwadziwa kwambiri msonkhano mukuona bwanji mene wayambira kuno. Msonkhano wabwino kwambiri tayambira dzulo msonkhano wa ulemu msonkhano wa mtendere kufikiza naso lerolo meta yambira tamba ni msonkhano wabwino kwambiri. Ayi chabwino ayi ndiye ma delegates nda amenewa mukanga muli ndi nkhuli ya TV kumudzi kwathu ndi nkhuli ndithu bwana wanga mwachokera kuti Karonga Nyungwe. Ndithu kuti DPP afika mpaka ukaronga Karonga Nyungwe ndithu ndiyokhomana ndithu kwambiri. Ndithu bwana wanga chipani cha DPP nchamphamvu bwanji ku Karonga Nyungwe chipani cha DPP ndi champhamvu ndiponso palibenso wina amene angachita atule kuja. Ndithu zoona komwe kwaronga uko Karonga komwe kuchoka kwa Songwe kwafika mpaka Karonga South. Ndithu bwana wanga mmakonda apita muthalika chifukwa chani apita nthalika zimene anatipangira ife Karonga. Nzosayambika kuyenena mazi pena palipose kukayang'ana chili ndi ujeni sikimu kumene kuja anatikonzera sikimu ija. Ndithu zambiri zimene apita sitingayiwale zimene atichitira ife mwana kumene kwa anthu amakonda kwambiri apita zosayambikaso ata panopa kwafunaso akhoza takafika Karonga kuja. Ndithu pano bwana wanga ayi tikufunani msonkhano opambana Brian Banda zikomo kwambiri amene wandi ma delegates amene akuyenda pang'ono ndi pang'ono kulowa mu msonkhano umenewu. Jonah, you see the enthusiasm imene anthu ali nayo cha chipani cha DPP. Yeah, bali alipo anthu ena okuti wacheka chonchi magazi amene azikhala ofira. Yes. Koma kuti wacheke atha kutuluka blue ndithu. So iwowo ndi a DPP. Endi ukalankhula ndatakuma nazi gogoyena kunjawo. Yeah. Iwowo ukachula zina uli muthalika amateka ngati kuti sinufanira mulunguyi koma amaona ngati kuti mchembekezo chawo kuti pipiko. So ndifake kuti tione amene akuwankha nawo akuona ngati kuti akuti zimene akudutsamo iwowo yankho lake akuona kuti ndamthalika. So kuti kachimwemwe ndithu kantundu wina chimanezi chaluya kuti mwina meeting onsewa ndi materi kodi ujeni uyu mwanyabwera blanket lomwe ujeni ayi blanket ili ndapeza konkuno akupatsani blanket ndeka kodi mulandira so blanket kwambiriso ndikuchokera kwa professor asapita mtalika ndiye akupatsani blanket ndiye usakasungitsa kumene muko asikasungisa na alojo. yes bobo akulandirani muitani
mwitani mwiyezeke kuno kulibe kuyezeka. Tinamva kuti Kafe tinamva kuti nsalu za chipani za DPP ena anazipasula inu ngati a deputy mayor muonetsetsa bwanji kuti chitetezo chikhale mu mtima. Ayi ndi zabwino of course pali anthu awiri atatu anani maganizo olabwika koma zonse zinali bwino kuti muyende zili bobo. Nsaluza zibwezeretsa ndadutsaponso usiku anagwetsa mitengo yomwe ya lutsamo ndithu nsalu zimenezi. Komanso anachosapo nsalu zina ndithu nsalu zochulukabe kungoti sinanga kumakhala nsalu yayitali sitingawerenge kuti ndi mamita angati koma zinali ndithu nsalu zochuluka zomwe adachosa. So sada abe zilipo chifukwa choti anangochotsa. Sono mazazo kuti amati DPP ndi system. System inangopanga zomwe zikokomazi. Anyamata achita kulondera pamenepo ndadutsaponso usiku ndapeza anyamata kubwezeresa nsalu zija mpaka na alondera achitolondera olachipani chinacho amalonderasi simunaone komatu nsalu kumalali kuno nsalu ya DPP imakhala pa demand kungoisiya upanda oyang'anira anthu acho soti akavale chifake ndi nsalu yoti wina aliyesa amafuna avale ndiye chifake tinayikapo wina aliyesa amafuna atavala ndiye kungosiya upanda oyang'anira anthu acho sapoti ndi ukavala. ndiye tiyembekezere zotani lero amwene kunenu simukumasuka mukuyenda momasuka opanda mantha mukumfunsa wina aliyese mmene mukufunira kwina kuja mmafunsa simakhala pakona apena pacha blani tinaona apa mukumati mukalowa mkati koyezeka kuti Deputy Mayor tikufunira niso inunso mukhale omasuka Brian kuno kaya muzifuna juice mungopanga ta muzidyerera chifake timu yanuyi imabebeza. naku timakamba nkhani ya bulangeti mwachokera kuti choyamba ne Tonex Chiwa azwamba sina langeti director of youth Tonex Chiwa kutoka kulikoma bulangeti ndifuna ndimve nkhani ya bulangeti lachokera kuti bulangeti lachokera kuti bulangeti ndi chisangalalo kuchokera kwa Professor Asapita Mtalika akupatsani bulangeti kuti tikafunda tisamakhale wofutika tikhale ndithu omasuka ngati ana pa Island ngati ana Professor ndiye mulo wanalo mu convention mu bulangeti yo wanalo kunjoya nalo kunyada nalo kusangala nalo ayi tikufuna nsonkhano wabwino Kafe nkhope zosangalala pano nkhope zosangalala komanso chinthu china chachititsa chidi Brian anthu ena omwe ukucheza nawo kwaona momwe akuyankhulira olonga khale amayi ata unapempha kuti mina ayimbe nyimbo timveko nyimbo kuona ndithu momwe akuchita ndaona UDF sakufika pano UDF akufika pano UDF ili pano lero ili pano ndithu kodi ndiye tinene kuti chikuchitika nchani basi alipanga invite ndena pangaona invitation tabwera tionele nawo kuti zitha bwanji tinene kuti nchiyambi cha ubale wina asinayo sitinganeneretu titikire sokolo muno ayi chabwino ndithu iyayi akuluakulu achipani cha UDF kufika pano cha UDF Brian ndinaonaponso munthu wina apo sitimutchula kaye waku UDM ndakumana nayenso apo ndimamufunsanso ndinayima pambali umapitira kucheza ndi anthu ndimamufunsa kuti mukudzatani inu kuno ndimakudziwani kuti